iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apeng agsakin kamot tan Rima. Kaputay ayak ko ni tibagik, iti panangipay ko kan kay di amin ko, Wancho. Agbabawi ka kadi. Anong ipaay kanya amin mo? Adayo ko mga inlakok ti dayaw ko. No sana ko malangag kasapulan iti kwarta. Rumartan dito hotel. Oh. At iti 20,000. Abayad ti panang paragsak mo kanyak. Isardeng munti agsangit. Tasaan mo na maibabawi pa'y tinapasamak kadata. Oh, iha. Si Kamod Gayam. Ada ka dito ti asawak, papa. Awan sa apay. Saan ba't kayo imbaya pa yung birbiro kam? Gaputasan ka no simmer kiti opisina na. Imawag itay ti sekretaryana. Kat damdamagan na kanyak no anya ti rason. Asaan na simmer ti asawak kiti opisina. Abangan waday na tindaran na meeting. Awan mo tayo magpagana, nga day na tindaran na winawan. Awagam kumaa iti silpon na. Itay pengaw awagak, ngamaan attended ti cellphone na. Ay, saan ko mga isot pakarikutam? Tasan mo nga ubing? Subang petulatan maangsan itinapanan na. Naiko, saan ko nakabaalan ti sakit na matay akon. Rima! Rima, anak, sa dinutayan mo! Matay akon! Nanay! Ano na akon? Naiko, apo! Nagsakit po na yan ti tiyan ko, anay! Matay ako, nanak! Saan kaya matay? Lumaban kayo. Nakasarita kong ti doktor amang opera ka na kayo. Aniya, nukasta, paoperaan nagmitla ang anak ko. Nanang, nakairemedyo ako ni ti kwarta pag paoperayo. Isa pagkititan nyo ko matipakinakabyo. Tagsagsaganan ti doktor amang opera ka na kayo. Wancho, tiyan mo katawang kapay dito yung balay. At ka matgaham dito yung aking inom. Oh. Apay. Binirbirok na kadimalo. Wan, tay mawag ti sekretaryan. Damdamagan na kakanyak. Oh. Anya nga ro ti sungbat mo. Impa ka kanasapa ka arimor dito yung balay. At mo katnapan ka ng opisina. Ngam saan matgayam. Nagap ka pa mamin. Ha? Ay, kwa. Alangan, mat nga ibagak. Oh, pwede ka makasumbat. Sa dino ay atin naggapuan. Iti simang patagayam ko ang naggapoy di Amerika. Nagawis, kat nagiinom kami. Sulot, hindi ibagak. Kat apay nga rod ang nagsangpot ng pailaan tinaginom. Gaputan na bitinak, iti ninom mi. Isa nang lukatak iti duldulin kong arak. Nagbalin kan asang erwancho. Di mababalaw. Tamumat, nanyat gapuna. Di ka di saan ko latta pa nagsikop, tirason? Nasa umon. Kunakmat. Mangampun talangan. Gamti mo mat kaya? Numabalin. Kat mismo ang nagtaot kanyak. Ti padakkilan tanga ubing. Amomon asaan ka amay paayan iti anak. Tasyak ti adaan iti diferensya. Arapaap ko pa'y nga rod idi. Ado ko mati anak ta.
Gusto na ita anak. Mabartet ka manan. Diyos ko. Iyo ko mapaypay anti ina kiti pa nakaopirana. Ipatpatag ko na ni nanang ko, Diyos ko. Kat pa nga siyo, tasaan niyo kumapay lang ay sinsina kanyak. Iwan Diyo. Iso ti umawawag. Anya nga tati ibagana. Hello? Giyaman at sinong batang matlang ti awag ko, Rema. Apay nga mawag ka. Nabartag ka di? Nakainumak lang basi. Anya ti ibagante mawag ka. Awan, kaya't ko lang amang tinasamit abosis mo. Awan ti panawan ko makisarita kan ka. Amom, aging ga ita, kasla, mainindayo nagpailaan. Itinapasamak ka data itay bigat. Lipato man tay chay. Tay pikano man kat santon ama ulit. Ambo, ibagpagak lang ti marikriknak. Uray agbayad ak tupay iti dakdakkel akan tidak. No, kayat mo nga ulitin ta. Saan ka nga gilusyon? Napilitan aklangan ang ipaikan katiamin ko. Gapotag kasapulan ak unay iti kwarta. Na-opera nga rodan ni nanang mo. Wan, kaya irwarda iti operating room. At dan iti recovery room. Ala, sapay lang kong mga rod. Tanadaras ti panagimbag ni nanang mo. Agyaman ak. Sige nga rodan. Bye. Diyos ko. Pagkawanan dak lubasol man tinaramid ko. Pagkawanan dak. Baya tumtum remanan dagiti luam. Ag problema klao na iti asawak, papa. Tabay. Gaputan nagbalinin na lasingkero. Manipod na mo na adyak maipaayan iti anak. Iha, kasaritam di asawam, tabangampon kayo langan. Idi pa'y lang ibagbagak tayo ta. Ngam sa anak kayat. Kunak pa'y. Ngoray ka anak ka nalatan, ti ampunin mi. Bayam ta kasaritang to. Siya ka mismo ti mga lukoy kanukuana. Alaman nga rod, papa. Barang isardeng nan tiyag bisyo. Nadanto aywanan mi, apan nakaanak mi. Kumustan tirik na yun, nanang? Awanan ti sakit ti tiyan ko, anak. Gaputan ay katan ti appendix yun, nanang. Nangalaam matlaang iti kwarta a pinagpauperak. Kuha, nanang. Inutang mo ka di. Wan, nanang. Wan ko naklatan oray saan mo ita. Kasan nga rod ama bayadam. Idinto ta, nagtakkel a kantidad tinagastok a nagpaupera. Saan ko maday tati panunutan nyo? Mabayadak tulad tati inutang ko. Ay kapay agbayad iti dakkel a kantidad. Nanang, masapulan ti kwarta. Ngam ti biyag, mapukaw. Iti kaano man, kat santon a mabirukan. Wancho, mabalinda ka diti agsarita, iho. Of course, papa. Anya ti pagsaritaan tayo. May papan iti masansan na panagbarbartek mo. Pangikat lang iti bambanog nagapwak iti trabaho, papa. Nga ta, wenno ka po iti sana pan nakaipaiking ka iti anak ni Malo. Papa, mabalin ka di aliklikan ta pagsaritaan day ta abanag. Iho, no isuman ti kapuna iti panagbisbisyom. Agpanunot ka kuma. Salada kayo ti kasta. Ado kayo. Gamdaragsak naman. Naornos na. Gapo taaya ti marik na ditunggal may sa kadakwada.
Lua pay kit ding amin. Ada kami pay timay sa amin alas. Panggap iti day taaba nagpapa. Arapaap ko pay mut nga rod idi. Amaadaan kami iti adong anak. Mabalin ba ta mangampon kayo iti oray 5? Wenno 8 no isod kayat yo. Jak kayat papa. Tapno matungpal mo't lang ti arapaap mo. Masapul ang mangampong kayo. Apay atila adda nga ipulpulong mo kin ni papa. Malo. Saan ka nagipulang? Naibagak lang kan kuha na ti rason na pagbarbarte kam. Kunana amang ampunta ka no. Iso ti kasaya atan nga ramiden ta. Tapno daliw-liwa ta kasi ti kunam. Asino ko mga rod ti ampunan ta. Di oray, may isa ka dagiti kakana kam. Tanam na maam nga ta. Akayat dagiti kakabsat ko. Iti mangi paampun kadagiti anak da. No di da kayat. Mapantay ti bahay ampunan. Ijay ti pangalaan tay ti ampunan ta. Ay, diyak ka mo. Ani, saan ta ko mga ipalubos at ijak pa nakaipaaykan ka iti anak. Kat isot pakarakrakan ti panagasawa ta. Saan to ang mapasamak day tahani? Ay ayating kaunay. Agyaman ak no kasta. Nanang, kuna ti doktor yo, mabalingin ti rumar dito ospital. Ha? Ay, agpaiso anak. Wan nanang, iso nga rugyakton nga si kaswan dagiti papeles yo arumar. Tapno makaawid tayo ni Jabalay. Ada umawawag iti cellphone mo anak. Ha? Di mananuan niyo? Asino ti umawawag kan ka? Ha? Ay, ni Bibarli agayam ko, nanang. Sulatan di bagak. Ala, sungbatam nga roden. Amang ano napatag ti ibagaan na. Wan nanang. O sige ha, panawan kayo pa'y ditoy. Mapanak man pa'y nga rodbit di taruar. Imawagat. Takayat ko lang ang kumustaan ni nanang mo. Nasayatan ti kasasaad na. Iso ako na ti doktor, mabalin ng tarumar dito ospital. Nasaya at nukasta. Kat, kaano nga rod ti roraryo dito ospital? Asikasok lang dagiti bills na. Kat apaman ama asikasok ti amin. Mabaling nga iton malam kat makaawit kami to ni Jabalay. Di mo ka din kasapulan ti kwarta? Saanan? Di ka agbabain amang ibagalat ta kanya. No kasapulan. Tapno niya. Tapno ipay ko man ang tibagit kan ka. Kasta ka di. Dakas ka di? No bilang kastaman. Manang kuntaway ka. Di mo ibagbaga ti kasta. Ta nakatulong akmat kada kayo. Saan ton ang maulit pa'y dinapasamak ka data? Kan mabalin ka di? Sardangan na kun nga awagan. Tama nga makadlaw ni nanang ko. Kan ti asawam kat iso ti agiskandalo. Saan nanto ang maamuhan tinapasamak ka data? Isungawan pagdanaga. Ang talinad to kumapalimat ti amin. Wen, mangnamnama ka. Tadyak kayat amarakrak ti panagasawa mikin ni Malo. Pwes, sardangan nagkarodan niyaw awagan. Tay di ka ano man. Kat saan ton ang maulit pa'y tinapasamak ka data? Arak mo nanti sang-sangwa mo ang siyo. Man ano ko ma? Sa anak mo't amang riribok nga uray na bartekak. Oray pa'y, jak kayat. Jak kayat ti masansa na panagin inom mo iti nasangar. Ang mga naisuntot pa kaala amay ti sakit mo. Saan ka madanagan? Tauray mabartekak. Kit mga anak latta. Saan nakakasal ka dagiti dadduma? Ano mabartek dan? Kit saan dan amangan? Amom ka di, nga iti panagbarbartek mo. Makunkonsensya ak. Tapay. Amo kaming asyak ti makagapo, no apay anasumok mo ti agbartek. Honey, awan ti rumbang apakakonsensyaam. Taiwan gayam. Adaintad ni Nana Bebang aramramot. Kunana, apagpadalos ka no iti matres. Anya? Maupran ka no iti arak. Ket uminom ka basit tunggal malpas ka amangan. Mangnamnama ka kadipay laan at sikukak. Tay kunadahan. Aging gang angas ti may sa tao.
Ket santo ama pukaw tinamnama. Ken awan dakes na no padasa mani. Sige, padasaklat tati amin. Tabarang agmilagrong agpaiso kat agsikugak tumatlaan. Kastaman ti konakin ka. Saan ta nga ikatan tinamnama ta? Takunada, ngawan ti imposible. No ipaay ti Diyos ti milagro. Ay, agiyaman ak iti Diyos. Tanakaawid ak matla si bibiyag dito'y balay, Rima. Wan nanang, Awan kayam, masaludsod ko man. Sino ti nangutangam iti kwarta aginastok ang nagpa-opera? kuha nanang. Oh, apay akasla di mo kayat nga ibaga. Di yun amuan no sino tinakautangak. Ibagam ko ma, tatulungan kanto ang makisarita inton umay agsingir. Kunak matasan nyo napakaburiburan pa'y dayjay nanang. Siyak ti makam mo. Mala, si kangarot ti makaam mo. Ngamno ka sa pulam ti kadwam to ang makisarita iti nakautangam. Kat si dada anak to at tumulong ang makipakpakaasi anak ko. Aging gaita. Ket saan ko payla malipatan day di napasamak ka daw kami. Kinirima. Kasla makitkitak paylaan. Ti pa nagsasaunak na. Kalpasan nga inikotak. Ti kinapusaksak na. Kunana idi. Saan na kumaan aramid nga inlako ti dayaw na kanyak. No adala ko maurnong na kwarta. Apang paopera na iti inana. Ay. Kaslama kon konsensya. Iti dayjay ana isawang na. Saan ko na pananutan? Uray. Natulungak mat. Iti parikot na. Panggap iti kwarta. Ni Malo. Atay ko! Apay, Tulungan na kumawan agar aray. Nan ano nga ta? Oh, honey. Sakit! Apay. Anak nasakit kang ka. Atay ko! Nagsakit ti tiyan ko! Anya? Apay. Anyat kinan mo. Awan kinan ko sa bali nga tininom ko nga inang aramramot ngayon tadkan kanina na bemang. Isunsak nagsakitan ti tiyan ko. Anay! Matay ako! Saan, honey? Saan? Di ka kumagsaw ti kasta. Ipan ka di ospital, itamot laang. Agtumar kayo na, nanang. Oh, atay, oh. Ay, agyaman anak. Ay na, malipatak man kumantiag tumar. Imbag taadda ka amang kitkita iti panagtumar ko iti agas ko. Sige, agtumar kayo nga rodan, nanang. Ay, uwan anak. Ala, mutulatan ta na ginuman yung abaso, ta siya konti mapadmangin na, nanang. Agyaman manan anak ko. Ito'y Apay, kas na maulawak. Agsit na di ba nagkitak? Rima, apay at tinapayam taulong. Maulawak, nanang. Anya? Kas na, agpuligos ang di pa nakita. Agsip, ate, panaki. Rima! Rima! Arayat! Karuba! Tulungan na kami! Tulong! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Wancho. Apay kay mawag ka. Papa, umay kayo kumati sa ospital. Darasin nyo. Apay, asino tina-ospital? Ni Malo, Papa. Anya tinaramid na. Apay na ospital. Nagsakit ti tiyan na. Agter-teri-teri ti karo a sakit. Anya? Umaydak kumakad ka doon namang bantay, Papa.
Kat permi ang madandanagan akon. Sige iho, umayak ita matlaeng. Kunaglagad din sa anak pa makapuot na. Ay na, anak ko. Kasta unay tinervyos ko. Uray akla naglingit iti napigkat, tinakaro a nervyos ko iti pan nakatalimudaw mo. Ay na, imbag, taado ti imarayat akaruba tayo. Nagsublimat la adagos ti puot mo. Tsaka mo no apay anong lawag. Tinasayaat kat inta iti doktor. Tagpa-check up ka. Anya, ay tsakayat na habutang. Anya ko matkabuteng mo, anak. Nasaysayaat, magpakita ka iti doktor. Tapno maamuan ta no anyat nagulawam. Amang no, at daki dinalima da sakit mo. Diyos ko, yada tayo mapo. Awan ko mati sakit ko. Tsakayat pa doktor nanang. Iso adida kon pilitan pa'y. At da ininom mo nga inangar aramramot iha. Kat iso ti ammo managsakitan ti tiyan mo. Wan papa, Apay, nangalaam ka nagijay. insang pati asawak. Inted ka ni Nana Beba nga pagdalos ka no iti matres papa. Anya, Aging kaita. Ang namnama pa ilang ti asawak ngagsikugak tumatlaan. talagalat ta di na maawat adi mo maipaayan iti anak. Ngem saan ang mabalin? At tila adda nga isang sangpet na nga ipapainom kan ka. Kasaritak di asawam. Ipilit itay ni Nana nga ipanak iti doktor. Awan sakit ko. Iso nga awan rason nga agpadoktorak. Agtulukak matan. Madinsamat siya painom kanyak ni Nana nga agas. Apay nga agdulukak. Agdulukak matan. Wancho, basol mo. Noon na tayo kumati anak ko, gapo iti inted mo ken kwa na aramramot. Kuy daw ka kanyak. Sorry, papa. Santo na maulit. Imbaga nga min ni Nana Bebang. Pamayat apagdalos dayja iti matres. Aging ka kadita, di mo pa ilang maaklon adi na ka maipaayan iti anak. Ada pagsasao, papa. Ngaging ga si bibiyag ti may sa tao. Kat adalat tanam nama. Awasan mo. Anya nga tano, agampong kailangan. Diyak kaya't yagtarakan iti saan ko aputot, papa. Narigat ka makaaw-awat iti sao. Mano na doktor tinang ibaga, adi na ka maipaayan iti anak. Ngemang namnama kalata. Isardeng tayo na pagsaritaan day tabanag, papa. Kan ulit ti dumawat ti pamakawan. Gapo iti panagsakit ti tiyan ti asawak. Punaklano sa anak ko na makasangpot as si bibiyag dito ibalayawan, Cho. Hani, pakawanan na kuma. Saan kung doon akayat, ni naman? Naadan tupay kayat mo nga ipatumar kanyak. Saan to na maulit? Tinapasama ka ni. Tabi nalagan nakpay ni papam. Asaan atila adda ipagpatumar ko kang ka. Awatan mo nga minen asaan ka ang may paayan iti anak. Kanuman nugot ka nga minen, ang mga mpuntalangan iti ang balin nga anak ta. Diyak mo. Sa anak pa'y anak ka desisyon. Numangampun ta, wenno saan. Nagimasan tayo narita masalamagi. Rima, anyatakan ka naman ako. Ay, inartam asalamagi nanang. Nagimas. Jesus, uray la nagtubog tingiwat ko nakakita. Una yan nga alsam na. Inartam ngamin nanang. Rapalan niyo. Ay, diyak kaya. Malino tingipon ko amangan iti salamagi. Nagimas nanang. Ay, sus, una yan.
Kas kamot la aginawang. May kayo nanang. Turek lanat do ka ni timbagayo. Di ka unay tanaalsam. Taamang ano agsakit to ti tiyan mo anak ko. Saan nanang? Iso adidak pa kadanagan. Uray adot ka nga inartam. Saan nga agsakit ti tiyan ko? Wanjo. Arak man natasang sangho. Pabusuyan nak kumalaang hani. Uray, tawan mo't sir ko ita iti opisina. Madanaganak. Ang mga nagsakit kagapo iti arak. Di nagpakadanagan. Nasalon atak. Awang gayam. Agaw awis ti may sa kadagiti ka opisina ak. Ta birthday na. Sino ang kaopisinaan ti ag birthday? Ni Marlon. Kat, mapan ka? Siyempre, nakababain mo nudyak mapan kat ag ka opisina kami. Umayak tumat nga ron. Anya? Ay, saan latan hani? Ha? Ta amangan no aging ga kami rabiing agiinom. Day ti raso na kayat ko ti sumurat. Tapno da ka mang dagdagkan ka nga agawid na malabsam ton ti aginom. Di nakpakadanagan hani. Uray nagpatmat nagkaming agiinom. Kat awan dakas ang mapasamak kanya. Diyak malipatan tinaibaga kanya kitay ni nanang. Kasla ka no aginawak. Gapoy ti pandangan ko iti nartaman na salamagi. Kasla maulawak manan. Adda nga ta sakit ko. Tapi masansan matan ti panagulaw ko. Diyos ko, saan ko mamatapo? Agitan mo ti panagulaw ko ken panagtulog ko. Wala, aginawag sa matan nga agpaiso. Tapay ang kastoy matan ti marikrik na. Rabi, namawan pa ni Wancho. Hindi ka pati umawag. Anya ka tatiba ka na. Hello, Papa? Hello, Iha. Mabalin ka diya kasalita ni Wancho. At na napatag na ibagak ko na. Awawagak ng di naman sungsung bata. Ay, pasensya kayon, Papa. Awan pa dito balay ti asawak. Napanan na. Rabiin na. Napan na ki birthday. Kat aking gaita, di pa si Mangpet. Sino ka daw di nag-birthday? Jay, agnagan ka no ti Marlon. Amok tayo dyan, Marlon. Sige, tamapanak man iti balayda. Diyo ka din may pabigat, ti bagayo ko maiti asawak, Papa? Napatag ko na iti bagagkan ko na. Gano'n naglaangan iti napanan na. Dagdagan yung tungarodan nga gawid. Sige. Talaga rodan. Bye. Bye, Papa. Saan ka makatulog ang pampanunot iti napasamak kada kami kiniwancho? Madandanagan ako. Gapoy ti masansa na panagulaw ko. Kastamatan ti panagduldulog ko. Nasamak pa iti naalsam. Diyos ko. Awan ko mati sa bali akay papanandag iti marikrik na. Awan ko mamat ati sakit ko. Kan saan ako mamat nga ginaw. Tinasayaan. Mapanak agpa-check upin ton bigan. Ngamsaan ko ibagbagakin ni nanang. Mapanak agpa-check up. Nakarubata kon. Mapanak agpa-check up. Ngamtsak ibagbagakin ni nanang. Rima anak. Papanam, ta nakarugwat ka mat. Kuha nanang. Mapanak man ni tiyandaan. Mapanak gumatang itinaimas asidaan tayo yung tonal daw. Karnin tuman nga ron ti baka, tigatangam asidata anak ko. Ay, wala nanang. O sige, mapanakon. Agan-anad ka. Kat di ka unay agbaybayag. No nagatang mo to amin akayat mo agatangan, agawid kanto na dagos. Wala nanang. Mapanakon.
Apay nga ta kasla agkutong ti anak ko. Kan kasla agluslus siya. At nga ta sakit na. Ay, di nantumot ngamin kayat tagpa-check up. Madanaga na kiti day di panagulaw na nakapukaawan ay di puot na. Ay, aldawen. Ngam awan pa'y ni Wancho. Ni Papa man ito mga awak. Hello, Papa. Good morning. Good morning, Iha. Saan ang good news ti padamag ko kan kaitabigat? Anya? Imawaga ka na sapa. Nakayat ko ang maamuam tinaduktalak idi rabi, maipapan idi asawa. Ha? Simangpat ka din? Awan pa'y, Papa. Isungarod ang madandanaga na. Di matla sumangpatan. Talagang sangay pay so natin pagana iti rabi nga mga noom yan iti napanan na. Nalabsan dati nagraragsak idi rabi, Iha. Ah? Anya ti kaya ti asawan? Hindi na panak iti balay ng marlon. Tapno ka saritak kumati asawa. Saan ko idaan na danon? Anya? Napananda. Napanda ka no iti beer house. Ket ijay nga intoloy dati nagraragsak. Anya? Wadi ha? Ket no napanda ijay. Sigurado. Nang i-table na matan kadag iti babae. Nasayat man ta napanunot mo pa iti agawid. Ne, apay akas tati sa umani. Hani tarupan. Ne, apay akas la makasurun ka. Imbagak mo't king ka idirabi nga mga noomya na kiti papanak. Juan, impakadam nga amangan no umyan ka. Ta siguro, imunan ang nagtutulagan yung agbabarkada amapan kayo ag beer house. Anya? Oh, nakiktot ka. Pagarupam nga ta saan ko nga maamuan. A beer house tinagapuan. Anya? Asino ti nakamuam, Saan mo honey? nadamagan? No asino tinang ibaga kanya? Adda ka di tinandanam amang palpaliw kadagiti garaw ko. Iso nga ammom, hanapan kami nag-beer house kadagiti barkada. Oh, makitam? Inaklon mon, naibaga mon. Wen, kapilitan nga minakon. Tamumot gaya man. Ang asino ka di tinakaumam iti dayta. Kinunakmat asaan mo nadamagan? Uray no sumre ka kiti beer house. Kat saan kumat aginagara ti imminom. Wan, agpaiso. Mamati akta saan ka mat anabarta kasi magpat. Ngam siguro, inrantam ti saan unay nga uminom mo na agbarta. Tapno maarami mo ti amin na kayat mo iti babae nga in table mo. Anya? Ayop ka! Ibagbagam ngay ayatanak unay. Nga maaramin mo ti makikaidta iti sabali. Gapo ka di iti tarigagay mo ang maadaan iti anak. Kat oray sisik karudan a babae di tan ti kaidtaam. Anya ti kunom? Tinong panak. Sorry, honey. Saan ko nalapdan imag? Sorry, honey. Timarayan arimar. Malu! Papanamon! Agsubli ka! Honey! Dandanin pangal daw. Ngam aging gaitakot. Di matla sumangpatan ni Rima. Kunakken ko ana itay. Ano magatang na amin ang aranta na agatangan. Tagaawid at akaws. At the tricycle ang nagsardang iti batog ti balay. Di anak ko. Isun ti dimdam. Ang apay nga awan mo't bitbit na asimang pag. Anak! Nalipatam sa amot tam ni tinagluganam at tricycle dagiti ginatgatang mau. Saan ako na nakitsyandanan? Sige, itan. Simrukan iti balay. Kaslang mariribukan unay. Apay nga ta. Anya tinapasamak kan ko anay tinapanan na. Kaapay nga awan pulos nagatang na. Kadagitiran ta na agatangan. Uno, nahuldap nga ta ti anak ko.
Habit lang, umayan. Papa! Oh, iha, aping agsangsangit ka. Ang na tinapasama. Ni Wancho. Apay ni Wancho. Saan ka ni Piasin Mangpen? Si Mang Peten, Papa. Ngam nagsubang kami ka po itinaidanon nyo kanya. Apay nga ron nagsangsangit ka. Tinungpanak ni Wancho, Papa. Anya, salbag ijay a tao. Manipod kinaubing mo, aging gadim makkel ka. Polos asaan ka anakaraman ka na kami. Saan da ka adiniswan itiday ni mamang mo. Sakit isulaan timang dangran kan ka. Jak mapalabos dahi yung inaramid na kan ka. Mapanak iti balayo. Papa, nagsubli kayo. Saan niya araw tindi asawak? Papa! Dayja, lalaki. Di na ko nintaltalag. Napano ni Dayan tilugan na. Ni Wancho ti umawawag. Sungbatak. Ibaga ka pumanak pa lang hindi balay mi. Mga namay sagbakan ni Papa. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Hello, Malo. Sa dino tayan mo? Wancho, pumanaw ka pa ilang dita balay. Darasam, Ha? Taapay pumanawak. Anya ti makagapo. basta pumanaw ka pa ilang dita. Mga namay sagmag ka. Saan ka maawatan? Tung palim kumalatan timbagak. Uray na sakit tinagam ko iti panang tungpam kanya. Diyak kaya ta may sagmag ka. Diyak kaya ta matay ka. Ne, asino ko matimang dangran kanyak? Saan ka nagsaludsod? Pumanaw ka din na balay itawat laan. Lading itag. Ngam sa anak ka pumanaw. Kaya't mo ka diti may sagmag? Taasino ko mati agisagmat? Please tong palin na kumalatan, Wancho. Sa anak ka pumanaw. Aging gaadi mo ibaga no asino to umay amang dangran. Ni Papang! Anya? Nagipulong ka man ng kinkwana? Wan! Kaputa na sakit tinagam ko iti panang kabil mo kanya. Iso ang nagipulong nga. Diyak nam namaan nagpungtot. Kat ko na, umay nakabalsan. Balsan na kagaputi na ramid mo kanyak. Sa anak ka mabutang kini papamalo. Sangwa. Ure agpin natay kami. No iso ti kayat na. Saan? Saan, Wancho? No adda maisagmak kada kami. Kini papam. Kat awan sa bali nga aking basol no saan asika. Rima anak, ilukat mo kumatiri daw. No adaman problema, kat ibagam kumabalasan ko, tapno matulungan ka. Anya ayat ti parikot mo anak. Taapay nga agsangsangit ka nagpupuk ka dita silid mo. Ilukat mo kumantoy daw, kat agsarita ta. Nanang ko. Apay, anya ayat ti parikot mo anak ko. Uno, nahuldap ka kade, ipapan mo kumapan na kitchen ka. Saan, nanang? Anya nga ron ti pagsangsangitab anak. Pagkawalandag ko ma. Nagbaso lang. Anya ti nakabasula. Awan matammo, kanaaramid mo asaan anasayaan anak ko. Adda, nanang. Adda. Anya nga rod. Ibagam kuma, tapno ammo kanak. Mupakawandag nga tano ibagak, nanang. Ay, mamakawan tupay ti Diyos. Anyan tulakid din kada tayo aparswana. Apay, nadagsan unay ayati na aramidam abasol anak ko. Nanang. Nakadagdag sa... Anya, tinakabasulam. Impay ko editi makikiti may sa lalaki. Agkasukat tinakil akan tidat. Ilakak tinayaw ko, nanang. Katita.
Agdadagsan ako. Aniya? Saan? Apay aramin mo. Aniya ti makagapo anak ko. Damngag kayo. Tayo bagak ka na kayo. Tingin po no, nanay. Juancho! Ilukat mo tigay, tasang wanak. No talaga ang malalaki ka. Juancho! Salmag na tal alalaki. Mabutang isamat laeng asumango kanyak. Ngam saan ang mabalin asaan arumar. Nunaskan apaltugak. Aramidak. Juancho! No kasta. Paltugan ka laeng. Una yun ni Papa. Kasla isulat malalakin. Iti pa nagpapaputok na iti sango tigit mi. Agore ka man. Ta umawag iti pulis. Amok nga awan lisensya ti paltog na. Patiliw ko. Tapno adda pagpampanunutan na. Ha? Ni maluto yung mauawag. May sapay da ito'y. Awan ko matikas to'y agulo. No saan nga iso? Hello? Hello, Wancho. Ayan mo. Adak dito'y balay. Saan ka timalaw? Panyakat. Ni Papangay? Adda ijay ruwarte gate. Agpapaputok iti paltog na. Tadinak maparwar. Anya? Awagam. Kat pagtalaw mo iti ayan na. No di na kayat nga iso ti maisarsarak. Sige, awagam. Parang sumbatan na ti awag ko. Sige, awagam. Asino tinangipaayam iti bagim anak ko. Kan aniya tinadagsan arason tapno maaramin mo nga inlako tinayaw mo. Nanay. Kaya't ko amangag no anya tinadagsan arason anaaramin mo ti kasjay anak. Kapukatag kayo. Aniya. Ti kwarta pinagpaoperayo. Bayad ti dayo ko, nanay. Saan? Saan? Apaya na aramin mo ti kasjay. Kung bakit binaybay anak lana na tay. Saan, nanang? Ipatpatag kayo. Katsyag kayo na mapukaw kayo. Iswa na aramit ko ngayon lang ko ti bagig. Tapno masalbar ko lang ti biyagyo. Rumor ka lang ang dita balayop. Di cellphone ko. Agriring. Hello. Hello, Papa. Agyaman na kasi nung bata niya ti awag ko. Apay nga imawag ka iha. Papa, nakasaritak ti asawak babaan ti cellphone. Kunana, agpapaputok kayo ka nga dita batok ti balay. Simbergwansa. Ibagam iti asawam arumwan iti balayo. Kat sangwenak no talaga ang malalaki. Isardan niyo kuman paputok dita, Papa. Ang mga nadama disgrasya yo. Sa maysa, awan lisensya na paltog yo. Di kay ka di agamak. Awan kabutang kono siya kimakapungtot. Sa anak a pumanaw ditoy, aging gaasaan arumwar ti awanan bain nga asawam. Papa, diyak kayat nga damay sagmak ka na kayo adwa kinuwancho. Isa please, pumanaw kayo dita. Sa anak a pumanaw ditoy, aging gaadyak mabalis ti naramid kan kati asawam. Kaya't ko nga ipariknamot kan kwa na ti panaas titong pakadag ti pingping mo. Papa! Sige iha, bay. Jak pumanaw ditoy. Aging gaadyak makabalis iti dayjay awancho. Nay, apay nga adda polis. Anya ti kayat asawan daytoy. Parwarandak ditoy. Santak nga ibalod. Parwarandak. Daytan tinagan ganap yo, Papa.
Kas kay laki malkalaingan nga agpapaputok iti paltog. Awan mo't nga rod lisensya ti paltog yo. Salbag ka, Wancho. Makarwarak laang ditoy. Patayin ka, salbag ka. Lakay kayon, papa. Kun saan kayo kuman nga aging tatangkan? Kun uray no at daman lisensya kumati paltog yo. Kat saan latta arumbang abasta agpaputok kayo latan, papa. Maana. Kaya't ko amaamuan. No asino tinangilang kuwang tibagim. Akas pinansalaban mo, iti biyag ko. Hindi anda ka nga gamit kang patay. Saan niyo ko man nga muna na? Nas ka na maamuan. Tapno amok mo. No asino ti ama. Nagpitpiti kita iti saklulam. Nanay. Amok ka di. Akas malaplap kisita ti puso. Gapo ka nang ito'y ita nga impundong kaniyang anak ka. Isot ka po na, Jack, kaya't ko mga ibagat kada kayo. Nagdadagsunak mo tananay. Asino nga ron, ti manong gundaway alalaki anang ilagkwam iti dayaw mo. Ibagam ko maanag. Ibagam! Ni Wancho na anak. Ni Wancho nga asawa ni Malo. Awanan kay tibain. Anday. Pinasabtan nak iti tumpa. Kapoy ti pa na kay balot ni Papa. Gapot ajak kayat nga adda madisgrasya kada kami. Iso akinay kayat ko tinagsuplong kada kiti pulis. Awan tibain mo. Ni papang mo ti awanan bain. Takas la kalalaingan nga may nagpapaputok ti paltog. Iti sangot ti balay. Patpadakalim na ang tigulo. Sikati akin basol ken makagapo malo. Tano saan ka kumaan nagipulong? Ket awan ko matikas toy agulo. Naawagam ka din ti abogadok, iha. Wen, Papa. Kuna na nga si kaso na adagos ti pan nakapiansayo. Tapno makaruar kayo maten dito pagbaludan. Kagurgurak ti asawam, iha. Papa, pakawanan nila kumaan. Jak mapakawan ti panang pabalod na kanyak. Impakita na kanyak ti kinaawan respeto na kanyak akatugangan na. Kuna na, napilitan nga imawag iti pulis. Ta saan na akayat nga damay sagmak kada kayo adwa. Makita na, mawaya-waya anak tulaeng, paltugak ti salbak. Papa, agpanunot kayo kumahaan na imbag. Awan pa ti asawa. Hanapan ng bisita kin ni Papa. Iji pagbaludan. Ne. Asino nga tato'y umauawag? Saan mo't anak kapundok? Hello? Hello, Wancho. Asino da ito'y? Siyag ni Nanam Acedes. Di ina ni Rema. Ha? Da kayong matgayam, nana? Kumusta kayon? Naimbag kayo ka din? Wan, naimbagan ti sugat ti operasyon ko. Ngam addaman ng sabali asugat amas nasaksakit ngam ti pan nakaoperak. Anya day ta asugat, nana Sedes? Mabalinta ka diti agkita adudwata baro. Ha? Apay, nana? Anya ti pagsaritaan tayo? Ado, dagiti kayat ko apagsaritaan ta. Kat pangaasim tapat kam kumatitarigagay ko apanagkita ta. Sige, nana. Makipagkita kada kayo. Akas tikid daw yo. Sa dino nga rod, di kayat yo apagsaritaan tayo, nana. Agyaman ak ta nakaawit ak matlaangin ito'y balay, iha. Wen, Papa. Kat agyaman kayo iti abogado yo. Ta saan na ngayon palubos ngagtalinad kayo iti pagbaludan.
Nalaing nga talaga ni Atty. Ferrer. Iso ajak maibatan nga abogado ka. Wan, Papa. Agsagana itanay jay awancho. Papa, ipagpagapuyo la ko man kanyag. Saan yun asidiran ti asawa? Tapno awanan ti gulo. Anya, inawagan niyo ni Wancho kat kinid daw yung nga kita kayo, nanang. Tapno makasari tayo itinalapat. Wen anak, tadyak kaya tiki naman ang gundaway na. Nanang, pangasiyo. Saan niyo kumapatuloyan ti makipagkita kini Wancho? Diyak kaya tamaamo na nagbunga day di panangilakok iti bagikan ko na. Nasaysaya at amaamon na anak ko. Anya, nanang, diyo ka diab mo. Ano mamon ti asawa na tinapasama kada kami di kadag kalagulo. Wen, dakkel agulo. Ngam nasken amaamuan ni Wancho ti kasasaan mo anak. Nana, Saan mo nga iliman nga adan biyag nga agpitpitik iti sa klolo. Nasken amaamuan ni Wancho ang nagbunga ti kinaman ng gundaway na. Tapay nga itakala nga si Mangpat. Raben? gapot na tinulungak ni Atty. Ferrer iti panakapiansa ni Papa. Nukasta. Nakaruwaran ni Papa. Wan. Di amom siguro kat agbayag ni Papa iti pagbaludan anya. Uray saan man nga umyan ni Papa iti pagbaludan. Kat napadasan na tinabalod. Kat sapay la kuma. Tag sirbi eleksyon kinkwana dayjay. Kat di nanton ulitan ti madi nga inaramid na. Gapoy ti panakaibalod na. Ad-adan anarubruban ti pungtot na ka. Awan ti mabalin ko. Nukaguranak. Inaramid ko laan ti rumbang. Tadyak kayat nga dan maisagmak kada kami adwa. Nagsango ka ito. Dumaot kan to kumay ti pamakawan kan kwa na. Anya, apay asyak ti agpakawan. Idinto ta iso ti agdadata ang nakabasol kanyak. Tapno masabsiban ti pungtot na kan ka. Lading itak. Ngam sa anak to Apolos nga agpakawan kinkwana. Tay kunakon. Iso ti nakabasol. Saan lang nga iso ti nakabasol? Uresi ka. Nakabasol ka ni Papa. Tanyamat ko ma, ti basol ko kinkwana. Idinto ta iso ti imay remote dito balay. Ang nagpapaputok iti paltog. Ti pa nang tungpam kanyak. Nalipatam ka din abasol mo mat ni Papa dayjay. Pues, no dayjay ti basol ko kinkwana. Kat adamot basol mo. Anya kumamot ti nakabasolak. Gapo, tanagipulong ka iti amam. Saan kumaanaarunan ti pungtot na kanyak? No di mo imbaga anatong paka. Nga isot gapo na arimaot dito'y balay. Nga isumot tinangayabak kadagiti pulis. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rimanak, anan ko ang manan aya. Nagrigat agino nanang. Wan, narigat anak ko. Aglalo kat saan mo matakinayat ti panagsikog mo. Agsikog ka kabalasang nanang. Anyan tulaangan ti mako na kanyak dagiti karuba tayo. Dagiti kagayam kan am mo. Saan ko mga iso ti panunutom anak ko? Ti panang taripatom anaimbag iti bagim ti panunutom. Nana, Di ka unay agladladingit. Taamangan no adamit saan anasaya at nga ibungan iti imitom abiag. tsak malapnan dagiti luwan. Gapoy di kastoy a sitwasyon ko, nanang. Hello, Papa. Apay nga mawag kayo? Ibagam itiawanan mo do nga asawam, agayat ko nga kita kami, inton bigat injay rest house ko. Anya? Papa, saan kumapay lang nga ita? Aglalo kat napudot pa lang ti ulo yung agpadpada.
Gapo ka dagiti pasama kiti kalabas. Basta kayat ko makasarita tinalapak, tinalaing asawam iha. Sige, kuyugag to nga rod. Kapay ako yugam. Dito mo naman di rest house ko. Nasaysayat no kuyugag papa. Tapno adda nga aganawa kada kayo no agapa kayo. Sige, magamo ka. Kumbinsirim to nga rod ti asawam ang makipagkita kanya. Ni Papa, kaya't nangagkita kami. Wan, Tapnoan niya. Tapno ituloy na tidaka sa panggap na kanya, kasta ka di. mabuting ka kadimatlaan. Sa anak ka mabutang malo. Tay kunakon. Ure agpin na tay kami, no isot kayat na. Ha? Eh, unay kan. Ureak la sumukar ka dagita ngay bagpagam. Ibagam ajak kabutang. Nga ure awan paltog ko. Sa dino ti kayat na pagkitaan mi. Ije ka no rest house. Kaano ka no? Ibagam. Tanakasagana ka makipagkita iti amam. Inton malam no bigat. Sige. Innak to. Taamangan no ipagarup na kabutang ko. Nudyak makipagkita kan kwa na. Nakasagana ak amang sango. Nga uray no gumaygayab gab ti pungtop na kanyak. Saan lang asikat mapan? Asino ti kadwak? Siyak, umayak mat. Jak kayat nga damay sagbak kada kayo iti panagsinara kyo. Anya? Sungbatam kumaday ta cellphone mo. Amangan nun ni papadaytan. Iso nga ta. Ne. Saan mo't nga iso? Jak amo no asino da ito nga umawawag. Tadi mat nakapunbok kanyak. Sungbatam na amangan nun napatagmati bagaday tang umawawag. Alan, sungbata mo. Sige, inak ituloy tilablabaak. Nasaya at ta sinong bata matlang ti awag ko, Wancho. Asino da ito eh? Nagbiit kit din, amalipatam ti boses ko. Nana Sedes? Wan, siyak. Imawag ak takayat ko nga ipalagit ti panagkita ta. Wan nana. Umayak to iti lugar nga imbagayo. Apat kitaan tayo. Sige, garot. Bye. Asino di kinasarita iti cellphone nanang? Ni Wancho, Anyaman ang timbagayo kan kwa na. impalagip ko ti panagkita me inton bigat. Ne, agsangit ka man. Gapot atong galmangag ko tinagan ni Wancho. Kat may palagip kanyak di panangilakok idi dayaw ko kan kwa na. Anak, siyak ti makagapo no apay anaaramid mo nga inlako ti dayaw mo kiniwanjo. Nasa isaya at lako maitin adi na kun pinaup-opera. Napatag kayo unay kanyak. Isuan na aramid ko ngayon lako ti amin ko kiniwancho. Tapno dalang pagpa-operayo. Saan ka kumangaglidlida ang itakas to'y anak? Numakdang tako ba? Tagam. Marigrig at tamag kami. Wancho, itangal daw ti pan nakipagkitam kan ni Papa. Ngam nagbali ti oras ng imbagana. Anya nga oras ti kayat na panagkita mi. Saanan nga itabigat? No digat into ka no alas 3 no malam. Anya? Salpag. Dayta nga oras. Kit isuntumot ti oras a panagkita mi kininana Sedes nga ina ni Rima. Oh, apay ana pa mo lang kamutan. Gapo ta adda sa bali alakad ko inton malam. Anya, Lukas ta? Saan ka makipagkita ka ni Papa inton malam? Talaga asaan? No di na ko mabinaliwan ti oras. Mayat ko ma. Ipospon mo pa ilang no anyaman dayta apapanam. Napatpatag ita ti panagkita yo ka ni Papa. Barang makapagkapya kayon. Saan ang mabaling nga ipospon ko ti papanak? Tanabayagan na naka-schedule. Anya?
Hello, Maloiha. Apa nga mawag ka? Kapunta kayat ko may baga, saan na makipagkita ka na kayo ti asawa. Aniya. Mabutang ka di matlaang? Saan na mabutang, papa? No di kat adda ka no papanan na. Tinaikad na nga oras sa panagkita yo, isumat ti panagkita da. Pues, siyakton ti umay di tabalayo. Takarin nisot ko ti awanan mo dong asawam. Papa, agi nga ka dita kat kapungpungtot yung pailaan ni Wancho. Naibabain ako na iti pan nakabalod ko iti sumagmamano nga oras. Isungag burburak na tatindarak iti naidya tao. Pakawanan niyo kuman, papa. Naaramid na tikas jay. Kapunta di na kayat nga da maisagmak kada kayo, idiri maot kayo, iti balay. Basta kagurgurak na dya tao. Ay, Rita, nakarbuat ako. Nanang, mapantil ka din iti pagkitaan niyo kiniwan niyo? Wan, anak. Anyan to nga tati reaksyon na. No maamuan na nagbunga day di panangilako kiti bagitkan ko, ana. Diya ka mo. Ngam sa apay ko ma, mapagpalan na tayo apalimot ti amin, anak. No maamuan ti asawa na tinapasamak kada kami iti kiniwan niyo. Sigurado adak kalakit ti agulo, nanang. Lakit di, anak. Ngam masapol ama amuam met dayjay alalaki. Anya nga tati ibaga, kanyak ni Nana Sedes. Si cellphone ko. Agri-ring. Nimot gayang papa, tuyo mauawag. Isardeng ko pala ang tilugan ko. Tasong batak ti awag na. Hello, papa? Agyaman na, tasinong batam ti awag ko, Wancho. Pasensya kayon, papa. Sana ka makaumay iti imbagayo a lugar. Apagkitaan tayo. Taday mo na anak ka schedule a papanak. Iti oras ngayon kadang yo. Di ko lang kende. Mabutang ka sa mango, gapoy ti parcel mo kanya. Saan kayo akabutang, papa? Balaywan nyo ngayon schedule ti panagkita tayo. Tabarang masangok to ti umay. Saanan? Umayag tulatan iti balayaw. Tapno sigurado, makasango ka. Da kayo ti makam mo. Hello, papa. Napanan na talaga dinalaing nga asawa miha. Tay inawagak kat kunana nga agturong iti papanan na. Jaka mo, papa. Palpalot putik no sa dino ti papanan na. Ngam saan na ngayon baga. Palot putem tumanan. Tapangan nadakit di sa balin nga aramidan niya asawam. Anya? Narigatan, may sukat na ka. Ay, saan na maarami day ta, papa? Amok asyak lang kay ayatin ti asawak. Oray ulit-ulitan na nga ibaga si kalang kay ayaten na. No masulisog, saan nan ang mapanunod na ka? Nga ta, papa. Rienda ang ti asawam. O mga no ison ti pang patayakin ko na. No isukat na ka, iti sa bali. Papa. Ti amok numon ano ni Nana Sedes. Adumtang dito'y pagkitaan may restaurant. Hanggang awan pa'y mat. Wancho? Ha? Ni Nana Sedes. Iso dahitan sumungat. Awanan ko itibain. Tinong padak mo't iti kaadwan iti tao Nana Sedes. Imbaba indak. Manang gundaway ka. Gapo, tamarigirigat kamen, ha? No kasta. Amo yun. Ti panangikot ko iti anak yo. Akas sukat iti intad ko kinkwan adakil akantidad. Wan, amo kon. Amo kon, Wancho. Ayop ka. Ginundawayam ti kinapobreme. Awanan ka itibain. Awanan ka iti konsensya. Ti anak yo tinangila ko kanyak ti bagina, Nana. Iso adidak ko mababalawan. No nasaya at ka kumatao.
Kat saan mo ko mga inikutan ti anak ko? Mabalinmat nga ipautang mo ko matikwartam kada kami. Nga maaniya ti inaramid mo. Pakawanandak na Sedes. Dakkel agulo. Numaamuan ti asawam ti inaramid mo iti anak ko. Nana, pangaasiyo. Saan nyo ko mga ibagbaga iti sabali tinapasamak kada kami kinirema? Uray no kasano ti panangilimad tayo. Rumwarto matla ang tipod no. Aglalo kat agdadagsanan ti anak ko. Kat sikati amat ti sikub na. Anya. Agpaiso, Nana. Agpaiso ka di? Wan, aginawan ti anak ko. Nagbunga day di panangikot mo kan kuana. May sakon nga ama. At danton anak ko. Sumardeng ka. Saan kang agriyaw kan agrag sa kakasta? Tasaan mo mat nga asawa ti anak ko? Uray, Nana. Kat maragsa ka naklata. Taad danton putot ko. Kasano nga rutan, numaamuan ti asawam ti amin. Kat isunto ti pakarakrakan ti panagasawa yaw. Sa dino nga tangang paiso tinapanan ti asawak. Diyos ko. Saan ko mapumudno dagiti imbagbaga kanyak ni Papa? Tsak laki ti maaklon. Nung madamag ko nga da sa bali a babae iti biyak na. Ang mga nosyak pa'y kit din amis mo ti makapatay. Nuliputan nak ti asawa. O nanang, kumusta ti panagkita yung kiniwan tiyo? Naagos lagi mayabgap ti pungtot ko itay makita kanak ko. Kat jak nalapdan ti reknak. Isuan natong pak iti unag ti restaurant ang nagkitaan me. Anya? Natumpayo ni Wancho? Imbag man ta saan na kayo binalis, nanang? Saan? Ta napanunot na nga ta adakkel tinagbasulan na kanya. Isuan nagbalin anaamo akas la karnero. Anya pa'y ti simaro na napasama kalpasan na natong payo. Impagsap tinalaos asakit tinakam ko kenkwana. Binabalaw ko iti kinamanang gundaway na. Ket imbaga, nagbunga day di panangikot na ken ka. Nanang? Ne, tagsangit ka manan. Tsak malaptan dagiti luwag. Tunggal malagip ko tayo di panangila ko. Iti dayaw ko kiniwancho. Kat, anya nga rin ti reaksyon na. Idinamuan na agdadagsan ako, nanang. Nagriyaw itinalaw sa ragsa. Ha? Ket impukpukaw na amay santon nga ama. Anya? Sala nagsardeng iti imbagakken kwa na. Adakkel agulo. No maamuan ti asawa na tinapasamak kada kayo anak kao.